Siwmai a chroeso i'r ysgol ddigidol. Yn y fideo yma, i ni'n mynd i fod yn dysgu sut i greu dyluniad cwmwl geiriau ar gyfer diwrnod defnyddio rhyngrwyd yn fwy diogel. Oedd hwnna'n lond ceg. Nawr, ar gyfer y weithgaredd yma, bydd angen cwpl o ddolenni gwahanol arnoch chi. Felly, o dan y fideo yma ar YouTube, fe welwch chi'r holl bethau fi'n cyfeirio atyn nhw yn ystod y fideo. Hefyd, os ych chi'n mwynhau'r weithgaredd yma, dyma'n union y math o bethau sydd yn rhan o'r Academy gan yr ysgol ddigidol. Nawr, os hoffech chi weld mwy o wybodaeth a thanysgrifo i'r Academy, yna cliciwch ar y ddolen i hwnna sydd hefyd o dan y fideo. Iawn te, dewch i ni gael neidio'n syth mewn a creu y cwmwl geiriau yma ar gyfer diwrnod defnyddio rhyngrwyd yn fwy diogel. Dyma fi wedi mewn gyfnodi i hwb a yn y weithgaredd yma, ni yn mynd i fod yn defnyddio Adobe Creative Cloud Express, felly agorwch hwnna ar tab arall yn barod, ond mae chydig bach o waith paratoi gyda ni wneud cyn cyrraedd Adobe Express. Nawr, ar dudalen cartref hwb, fe welwch chi ar y gwaelod fan hyn ddolen ar gyfer diwrnod defnyddio rhyngrwyd yn fwy diogel. Felly, wrth glicio ar hwnna, allwch chi fynd at yr adnoddau, wrth sgrolio lawr, fe welwch chi y pecynnau addysg fan hyn. Nawr, na i roi dolenni o dan y fideo ar gyfer y pecynnau addysg yma. Nawr, yn y fideo yma, dwi'n mynd i fod yn defnyddio pecyn addysg 7 i 11 oed, a fi'n mynd i fod yn canolbwyntio ar dudalen 8 o'r pecyn. Ond byddwn ni'n argymell bod chi'n edrych ar yr holl bethau sydd ar gael yn y pecyn yma. Nawr, allwch chi hefyd, os ych chi'n gweithio gyda disgyblion ifancach, allwch chi ddefnyddio pecyn ar gyfer disgyblion 3 i 7 oed. A bydden ni yn mynd i dudalen 11 ar gyfer y rhestr geiriau sydd fan hyn. Felly, beth ni'n mynd i fod yn gwneud gyda'r geiriau yma, a fel dwedes i, dwi'n mynd i fod yn defnyddio yn yr enghraifft yma yr un 7 i 11 oed ar gyfer cyfnod allweddol 2. I ni'n mynd i fod yn creu cwmwl geiriau, ac yn y cwmwl geiriau, ni'n mynd i fod yn edrych ar y problemau ar-lein. Ac wrth i chi greu cwmwl geiriau, bydd angen i chi i benderfynu ym mha drefn mae rhain yn achosi problemau ar-lein. Ym mha drefn i chi'n meddwl mae'r pethau yn y rhestr yma yn creu y mwyaf o broblemau ar-lein. Iawn te. Nawr, i greu yr cwmwl geiriau, i ni'n mynd i fod yn defnyddio gwefan wordart.com. Nawr, dwi wedi rhoi dolen o dan y fideo i fynd i wordart.com os ych chi'n gwylio ar YouTube. Ar dudalen wordart.com, cliciwch ar y botwm gwyrdd sy'n dweud Create, a dyma ni yn agor y golygydd. Nawr te, dwi'n mynd i gael gwared ar yr geiriau fan hyn, Word Cloud Art, wrth glicio ar Remove, clicio, remove, clicio a remove. Nawr te, beth i ni moyn wneud yw rhoi y rhestr geiriau o'r ddogfen PDF i fewn fan hyn. Nawr, allwch chi deipio nhw mewn, neu, os ych chi eisiau, allwch chi ddefnyddio copio a glido, copy and paste. Felly, dwi'n mynd i wneud hynny nawr. Dwi'n mynd i lusgo dros y cyntaf yn y rhestr fan hyn, bwlio ar-lein, Control-C ar y bysellfwrdd, draw a fi i tab WordArt, a mewn fan hyn, dwi'n wneud Control-V mwyn glido, mwyn pasto hwnna mewn. Yna, dwi'n syml iawn yn mynd i wasgu'r botwm Return ar y bysellfwrdd i symud i'r linell nesaf. Iawn te, wel, dwi'n mynd i wneud hynny nawr ar gyfer pob un o'r rhestr yma, felly na i gyflymu'r fideo tra bod fi'n gwneud hynny. Iawn te, dyna ni, dwi wedi creu y rhestr. Nawr te, fel sylwch chi, mae rhai o'r eitemau yn y rhestr yma ddim cweit mor fachog a'i gilydd. Felly, be dwi'n mynd i wneud yw, dwi yn mynd i geisio berhau, wel, hwn yn benodol, yr amser sy'n cael ei dreulio yn edrych ar sgriniau. Fi'n mynd i newid hwnna, uned yn fwy bachog, amser ar sgriniau. Dwi'n meddwl bod hwnna'n cyfleu y neges, felly dwi'n mynd i ddyleu hwnna. Dwi'n meddwl bod fi wedi, na fe, mae hwnna'n daclus. Os na fwlch, na fe, mae hwnna'n iawn. Sgorsio, gweld rhywbeth treisgar, gweld rhywbeth sy'n codi ofn. Felly yna i newid hwnna i rhywbeth sy'n codi ofn arnoch. Na ni. Felly os ych chi moyn byrhau rhain, neu nhw'n fwy bachog, talgrynu nhw ychydig,
Yna gred. Nawr te, beth sy'n eisiau chi wneud nawr yw penderfynu ym mha drefn i chi'n meddwl bod y pethau yn y rhestr yma yn creu problemau ar-lein. Nawr gall hwn fod yn seiliedig ar y pethau chi'n clywed, neu allai fod yn seiliedig wrth gwrs ar eich profiadau go iawn chi. Felly, enghraifft, os ych chi'n meddwl bod lot o broblemau ar-lein yn digwydd oherwydd bod pobl yn sgyrsio mewn gemau ar-lein a dweud pethau cas sydd ei gilydd, beth allwch chi wneud yw clicio ar y rhes yna, ac yna, allwch chi weld fan hyn, yr botwm sy'n dweud up, lle glicio hwnna, a symud hwnna, holl ffordd i'r top, os dwi eisiau. Os dwi ddim yn meddwl bod, enghraifft, scamiau yn rhywbeth dwi'n gweld llawer ohono fe, allwch chi symud ei lawr. Os chi'n meddwl bod ffrindiau ar-lein braidd byth yn achosi problemau, wel allwch chi adler y gwaelod. Neu, os ych chi'n teimlo bod cwmpo mas rhwng ffrindiau ar-lein yn un o'r problemau mwyaf, allwch chi symud yn nes at y top. Felly, cymrwch amser nawr i feddwl am yr drefn yn eich barn chi. Nawr, does dim ateb cywir fan hyn. Mae profiadau a barn pawb yn mynd i fod yn wahanol ac yn ddilys. Felly, meddyliwch yn ofalus yn bob un o'r rhain, a falle bydd eisiau chi gael trafodaeth beth mae ambell un yn meddwl. Trafodaeth gyda'ch cyd-ddisgyblion, neu fel dosbarth cyfan gyda'ch athrawon. Ond trefnwch chi rai nawr yn y drefn i chi'n meddwl sydd yn achosi'r mwyaf o broblemau, gyda'r un sy'n achosi'r mwyaf o broblemau reit ar y top. Nawr, beth ni'n mynd i wneud nawr yw dewis siap i roi yr geiriau yma ynddo fe. Felly, lawr fan hyn, cliciwch ble mae'n dweud shapes. Dwi'n clicio. Nawr, dwi'n mynd i ddefnyddio siap cylch syml. Nawr, mae yn tueddu weithio'n well os ych chi'n defnyddio siapau syml ar gyfer rhain. Allech chi fynd am emoji gyda gwyneb trist efallai, oherwydd bod yn creu problemau ar-lein. Dwi'n mynd i fynd am gylch syml. Felly, nhw'n i glicio ar y cylch. A nawr, dwi jyst yn mynd i weld siwrd mae'n mynd. Felly, dwi'n mynd i glicio ar y botwm visualize fan hyn. A mae'n mynd i roi'r geiriau yna i fewn i'r cylch fel cwmwl geiriau. Dyma ni. A beth sylwch chi yw bod e'n mynd i bwysleisio y rai sydd yn uchaf yn y restr dros y rai sy'n is yn y restr. Felly, yr un mwyaf amlwg yw sgwrsio mewn gemau, a dyma fe, chi'n chi gweld fan hyn. A'r un lleiaf amlwg ddyle fod gwybodaeth annibynadwy. Dyna fe mae'n eitha bach fyna. Nawr te, ar hyn o bryd, mae'r geiriau yn cymryd eu lliwiau wrth y siap. Felly, os ewn ni lawr i style, fe welwch chi fan hyn, words, colours, a mae'n dewis cymryd y lliw oddi wrth y siap. Felly, os na i newid hwnna i custom, fe welwch chi bod y lliwiau nawr sydd da ni fan hyn yn y palet lliwiau. Mae palet o 3 lliw da ni fan hyn. Ac os dwi'n troi'r toggle colour emphasis i fyny, mae yn mynd i bwysleisio y geiriau fwyaf pwysig, sef y rai mwy uchel ar eich restr chi, gan roi lliwiau mwy cryf i'r geiriau hynny. Nawr, os licech chi newid y lliwiau yma, allwch chi glicio, a fan hyn, fel allwch chi weld, bod ni'n gallu dewis lliwiau ar hyd yr enfys, ac yna dewis lliw i fewn yn y sgwarin lliw, a clicio add to palette fel yna. A chi'n gweld bod y lliw nawr wedi cael ei ychwanegu fan hyn. Iawn. Os ych chi'n gael gwared ar liw, enghraifft, os nad dwi'n hoffi hwn, clicio yna fe a mae'n gwaredu ar y lliw yna. Yna lle glicio close, chi'n gweld bod y lliwiau newydd yn ymddangos. Nawr cofiwch bod cefndir gwyn yn mynd i fod i'ch llun chi, siŵr o fod. Mae eisiau fi newid hwnna mewn gwirionedd i liw mwy tywyll, yn dos e. Ychwanegu hwnna'r palet, cael gwared yr un golau. Dyna ni, mae hwnna'n fwy clir nawr. Iawn te, beth arall allwn ni wneud fan hyn? Wel, beth am edrych ar layout fan hyn? Nawr, yn y layout, allwch chi edrych ar ongl y geiriau. Enghraifft, allwch chi, ar hyn o bryd, mae'r geiriau i gyd yn llorweddol. Allwch chi newid nhw i fod yn vertigol, cymysgedd o'r ddau, hefyd yn letraws, neu allwch chi fynd yn hollol ar hap. Dewch ni gael trial hwnna. Dewis hwnna a clicio visualize i ddiweddaru y dyluniad. Iawn, hwnna'n ddiddorol. Os ych chi ddim cweit yn hoffi yr ongl, allwch chi wastad glicio visualize eto, a mae yn trial eto.
Dyna ni. Nawr, beth am wneud yr eitem sydd reit ar dop yr rhestr yn fwy amlwg eto? Nawr, beth allwn ni wneud i wneud hwnna'n fwy amlwg eto yw newid ffont yr un res yma. Fan hyn, allwch chi weld, mae'r rhestr o ffontiau. Nawr, os licech chi weld y ffontiau yna, cliciwch ar fonts lawr fan hyn. A fel allwch chi weld y cwbl ohonyn nhw. Enghraifft, os dwi'n hoffi hwnna, Simple Slum G. Nawr, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio fe fan hyn, i byddai newid ffont pob gair yn y cwmwl geiriau. Dwi eisiau newid y prif res fan hyn, y prif broblem yn unig. Felly dwi'n mynd i chwilio nawr am y ffont yna. Ble mae fe? Dyma fe. Clicio Visualise i ddiweddaru'r dyluniad. Dyna ni, chi'n gweld nawr bod hwnna yn fwy amlwg oherwydd bod ffont gwahanol dy fe. Iawn, dwi'n mynd i newid hwnna eto i weld os allai gael yr ysgrifen da fe. Mae hwnna'n fwy hawdd i'w ddarllen ar yr ongl yna. Nawr, y peth ola ni'n mynd i edrych yno yw nifer y geiriau. Nawr, chi'n gweld, ar hyn o bryd, mae nifer o eiriau gyda fi yn y cwmwl, a mae rhai ohonyn nhw, oherwydd bod nhw mor fach, maen nhw braidd yn amhosib i'w gweld. Felly dwi'n mynd i fynd yn ôl i'r layout. Nawr, falle bod chi'n hapus gyda faint o eiriau sydd ydych chi yn eich siap, felly allwch chi adael hwn fel mae e. Chi'n gweld fan hyn ar auto. Nawr ar auto mae 300 o eiriau i fewn yn y siap. Nawr, mae angen i fi gael llai o eiriau fel bod nhw'n gallu bod yn fwy o faint, fel bod fi'n gallu gweld bob un. Felly beth allai wneud yw clicio Define, a fan hyn nawr allai leihau y togl yma. Felly os da fi tua hanner ffordd, tua 160, na fe, clicio Visualise eto. Be welwch chi yw bod llai o eiriau yna, felly dylen nhw fod yn rhwyddach i'w darllen. A to, allwch chi chwarae gyda y togl yma i weld beth sy'n gweithio orau i chi. Nawr, gan ni'n mynd i fod yn defnyddio hwn mewn ar ddyluniad arall, dwi hefyd yn moyn bod y cefndir yn dryloiw. Dwi ddim eisiau bod y cefndir yma yn wyn fel hyn. Felly dwi yn mynd i ddewis background colour, make transparent. Chi'n gweld mae hwnna'n rhoi'r bwrdd gwyddbwyll na i ni sy'n dangos bod hwnna'n mynd i fod yn dryloiw. Iawn te, yn barod i lawr lwytho nawr i ddefnyddio hwn yn Adobe Express. Felly dwi'n clicio Download, Standard PNG, draw ar Adobe Express. Dwi yn mynd i ddechrau project newydd. A dwi'n mynd i ddefnyddio project sgwar tro yma. Clicio nesaf. A dwi'n mynd i lusgo y dyluniad sydd da fi fan hyn ar waelod ffenest Chrome yn syth i'r papur. A dyna fe'n dod mewn. Nawr te. Dwi'n mynd i roi hwnna yng nghanol y papur. Nawr mae eisiau i'r pobl sy'n gweld y dyluniad yma i wybod yn union beth yw e. Nawr, yn ôl fan hyn, problemau ar-lein yw'r rhain. Ja? Felly, ar Adobe Express, dwi'n mynd i ychwanegu testyn. Dewis ychwanegu fy nhestyn. A'r teitl yw problemau ar-lein. Nawr, allwch chi ddefnyddio gwahanol effeithiau testyn, ond gan bod fi wedi defnyddio cylch, dwi'n mynd i roi fy nhestyn i mewn cylch, dwi'n meddwl. Felly, dwi'n mynd i glicio fan hyn. Nawr, dwi'n allai mynd i ddefnyddio un crwn cyfan, neu falle na i ddefnyddio hanner cylch. Gan i weld pa'n sy'n edrych orau nawr. Weithiau, mae'r un crwn yn gallu bod yn anodd i ddarllen. O, dwi'n meddwl bod hwnna'n gweithio'n neis iawn. Iawn, popeth yn iawn. Iawn, dyna hwnna yn ei le. Nawr, mae eisiau i falle newid lliw y testyn yma. Felly dwi'n mynd i glicio. Nawr, beth am ddefnyddio un o'r lliwiau sydd da fi ar y dyluniad? Felly i wneud hynny, defnyddiwch y pipet fan hyn. Clicio. A dwi'n mynd i fynd am yr gwyrdd yma. Beth am roi amlinell i hwnna? Clicio. Falle dewis lliw arall o'r dyluniad. Dyna ni. Hyfryd. A
wrth gwrs allwch chi newid ffontiau os ych chi'n dymuno wrth glicio ar y gwymplen fan hyn. Iawn te, dewch ni gael gosod cefndir i'r dudalen, felly dwi'n mynd i glicio fan hyn ar cefndiroedd, a dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth fel ar-lein, neu digidol, neu technoleg, math yna o beth. Felly, dewch ni gael trial digital yn gyntaf, wel beth daw lan. Mae rai o'r rhain yn ddiddorol, a mae'r siap cylch na mynd i weithio neis gyda beth da fi fan hyn. Felly, chwiliwch am eich cefndir. Felly, dwi'n mynd i dewis rhywbeth efallai sydd ddim yn mynd i fod yn rhy brysur. Beth am hwnna? Yn trial hwnna. Dwi'n eitha hoff o hwnna. Beth falle dwi'n mynd i wneud yw ychwanegu'r effaith cymylu hwn. Fel bod e ddim mor gryf. Felly i wneud hwnna, lawr ar y ffeithiau fan hyn, dwi'n droi'r cymylu ymlaen. Na fe, chi'n gweld? Nawr mae'n fwy o weiad yn y cefndir yn hytrach na patrwn sy'n rhy amlwg. Iawn te, dewch i ni gael dod mewn â logo arbennig y diwrnod yma. Felly draw ar hwb, os chi'n cofio, ni wedi agor yr ddolen ar gyfer diwrnod defnyddio'r rhyngrwyd y fwy diogel. A dyma'r logo, felly dwi'n mynd i glicio ar hwnna. Os chi ar Chromebook, 2 fis gyda'i gilydd yn clicio, a dewis Save Image As. Arbed hwnna lawr un yfais i. Draw ar Adobe Express. Dwi'n mynd i lusgo syd y cymeriad na i fewn. Ac wrth gwrs ar Adobe Express dwi'n gallu gwaredu'r cefndir wrth glicio tynnu'r cefndir. Hyfryd, hapus gyda hwnna. Nawr te. Be sy'n eisiau? Wel, mae eisiau eich enw chi ar y gwaelod efallai. Teitl, Diwrnod defnyddio'r rhyngrwyd yn Diogel 2023, gros y top efallai. Ond ar y cyfan, fi'n hapus iawn gyda'r dyluniad problemau ar-lein na i fi wedi creu gyda'r Cwmwl Geiriau. Iawn te, dyna ni. Diolch am ddilyn y weithgaredd yma. Fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau. Athrawon, os ych chi'n postio lluniau ar y cyfryngau cymdeithasol o waith y disgyblion, byddwn ni'n dwlu cael yn hagio. Fi'n joio gweld gwaith y disgyblion wrth bod nhw'n dilyn y gweithgareddau digidol yma. Iawn, cofiwch, os ych chi'n mwynhau hwn, bod na arlwy enfawr o bethau ar gael fel rhan o'r e-Academy. Cliciwch ar y ddolen o dan y fideo mwyn gweld mwy am y tanysgrifiad. Iawn, dyna ddigon am y wers yma. Welai chi yn y weithgaredd nesaf. Hwyl am y tro, a cofiwch i gadw'n saff ar y we, bobl. Ta-ra!